Roedd Jenna yn gweithio fel gweithiwr cymorth iechyd clinigol drwy gydol pandemig y coronafirws. Cyn hynny, roedd hi wedi treulio 5 mlynedd yn gweithio fel cogydd, ond fe benderfynodd ei bod eisiau newid gyrfa. Roedd hi'n awyddus i helpu pobl a chynnig gwasanaeth oedd yn newid bywydau. Wrth i'r sefyllfa weithygu, trodd ei ward yn uned dibyniaeth fawr ar gyfer cleifion Covid-19. Roedd hi'n gweithio ochr yn ochr â nyrsys yn gofalu am gleifion a oedd yn ddifrifol wael. Roedd ganddynt ward yn llawn o gleifion a oedd angen gofal drwy gydol y dydd. Fe welon nhw'n nifer o farwolaethau bob dydd. Roedd yn rhaid iddi bob amser baratoi ei hun ar gyfer y sefyllfa weithaf posib. Roedd yn gyfnod anodd iddi, ond roedd hi'n benderfynol o gamu i'r adwy a dangos ei gwerth. Roedd ei chydweithwyr mor gefnogol ac yn ei hannog i fynd ar drywydd nyrsio fel gyrfa. Roedd wedi dechrau astudio ar gyfer ei diploma lefel 3 mewn iechyd clinigol cyn i Covid daro'r Deyrnas Unedig. Ond ar ôl straen a throma'r pandemig, roedd hi'n pryderus iawn. Penderfynodd gymryd 6 mis i ffwrdd o'r gwaith, ond daliodd ati i astudio. Oherwydd hyn, gorffennodd ei diploma'n gynnar i ddechrau ar ei gradd. Nawr dydy hi byth eisiau rhoi'r gorau i ddysgu. Mae'n edrych ymlaen at weithio fel nyrs gymwysiedig ochr yn ochr a'r nyrsys a wnaeth ei hysbrydoli. Mae'n hwn un o 1000.